Yog xav kev tawm ces nws ngaij ngaij xwb thiab. Koj pom kiag yeej pom tau ub kev li cas lawm yog xav kev tawm. Ok, tsis tau soo ntag. No ces saib cov laj kas no, saum no los mus xuaj xwb. Lawv yog tias koj cwj li aib hais ເຄື່ອງໝາຍຕ້ອງນະ, koj pom hais tias ເຄື່ອງໝາຍຕ້ອງນະ ntawm tsib no nws yog npuaj. Pom tias ntawm no nws yog npuaj, tsis so tsis ces nws yog npuaj. Ok, ces yog no ces npuaj control ລົບ thauj pais kiag hauv qab no, lawv yog tias aib sau thauj tom no. Yog no npuaj control ລົບ ces tawm dab tsi? Ok, npuaj control ລົບ tawm ລົບ. Thaum koj tsis tau nkag siab ces koj muab kiag ob tug ເຄື່ອງໝາຍຕ້ອງນະ ntawm nkawd coj los sib khoo ntej sau cia tso, ces koj mam li muab nkawd coj sib khoo los yog aib sau kom laj iaj kiag rau ntawm no kom hnub nej los thoob khawv nej thiaj nkag siab. Tsib no nws yog npuaj. Ok, npuaj control ລົບ lawv yog tias sau ua lub ວົງເລັບ no. Nej sau npuaj ib ລົບ ib ntawd los tau, nej cia sau npuaj thiab ລົບ li no los. Ok, ces no ces mam li khoo rau ob tug lej uas nej toob kas ntawm no. Ces no ces control tsib, control, ok, li no xwb. Ces no ces nej pom hais tias npuaj control ລົບ no ces thwj peb li cov lej uas cov ko lab niam aib sau sau los saum no thwj peb thoob nkaus no ces nej paub hais tias ub tawm li cas. Ces no ces ntawm no ces tawm ລົບ, qhov ntawm no support qhov ntawm no xwb. Ok, qhov no ces tawm ລົບ, tawm ລົບ, ces qhov tom no ces tawm yog 30. Ces qhov toj yog li no xwb. Yog thaum nej tsis nkag siab nej pheej nyiaj ເຄື່ອງໝາຍ los mus sib khoo li no ces nej mam li ua los laib. Nej nkag siab ces nej cia tej tawm plaws ລົບ 30 no xwb los yeej tau. Ceev rau nej thiab. Ces puas nkag siab cas? Nkag siab os. Ok. Cov no mas tseem cov ob tug xwb, yog cov khoo txog peb tug li qhov ntawm no na, qhov tos thiab qhov no na. Nej yog muaj npa has ces muaj npa has cov no ntag, nej tsis paub cas khuj. Cov nej tseem muaj ob tug ob tug no xwb mas nej nyiaj ເຄື່ອງໝາຍ no tau tab sis muaj no ntau li no mas nej tsis nkag siab npaum tsis laij. Maj mam kawm, maj mam kawm pais. Ok, mus toj qhov no. ທົ່ວໄປ. Nej tsis nkag siab ces fab nyas nyiaj khwm mais li ab nyiaj saum no. Nyiaj khwm mais los sib khun tso, muab ob tug lej coj mus sib khun tom qab. ລົບຄູນລົບ. Nco ntsoov tias lej khun no mas nws nyiaj laib uas nyob tom ntej tom qab li cas laib os. Piv txwv hais tias koj muab uas ລົບ 9 no, piv txwv sau tias 2. Qhov nej nyiaj khwm mais laib no mas nws lej khun no, 2 khun rau 3, 2 xwb, 2 khun rau 4. Ok. Xam maj thauj pais rau hais tias uas 3 khun 2 khun 4 los yog tias thauj pais rau uas 4 khun 2 khun 3. Ok. Lej khun ces koj xam maj muab nws tso tom ntej tom qab li cas los laib, koj xam muab tus no tso tom no, tus tod tso sab tod los laib. Ces khwm mais ces tos koj ho nyiaj laib koj ho muab nws tso laib coj los ua ke. Piv txwv tias ລົບ 7 no ces nws yog ລົບ 1 os, ລົບ 1 khun rau, khun no ab sau cab xwb, khun rau 7, ces thiaj tawm ລົບ 7 khun rau 1, khun rau ລົບ 1 khun rau 9, ces 1 khun rau 9 ces tawm 9 ces ລົບ khun rau npuaj ces thiaj tawm ລົບ 9. Ces koj lab nis no ces thaum koj tsis paub lawm ces koj xam maj muab ob tug ລົບ 1 thiab ລົບ 1 no nyiaj coj los mus nyob ua tom ntej. Thaum koj nyiaj coj los nyob tom ntej ces koj pom khwm mais uas thooj li cov saum no lawm, nyob sib tim li no lawm ces koj nkag siab. Ces zaum no ces koj muab uas 7 khun 9 no tshem mus nyob rau tom qab. Koj thiaj li no xwb rau hais tias lej khun no mas koj muab nws tshem nyob tom ntej tshem nyob tom qab los yeej tau. Pais ua cov no lawm pais kev kiag qhov saud. Ok. Ces tiag tiag cov khwm mais uas ab sau no mas yog nej sau uas tus lej neej los mus nrog no mas haj yam uas zoo nkauj los yog haj yam thwv, haj yam yog no. Tab sis yog thaum nej tsis nkag siab nej xam maj sau tus khwm mais lab lab no xwb yeej tsis ua cas. Tab yog thaum nej nyiaj nej nkag siab no los nej sau tias ລົບ 1 los yog npuaj 1 los mus nyob tom no li no tau, nws haj yam thwv zoo xwb, haj yam yog las kas lawm xwb. Ok, ces zaum no ces 7 khun 9 ces sau tom qab tom no. Ok. Ces zaum no ລົບ khun ລົບ ces nej xaib las kas ntawm no, ລົບ khun ລົບ tawm npuaj. 7 khun 9 tawm li cas? 93. Ok. Tawm tau li no xwb. Yog nej nkag siab ces nej tias ລົບ khun ລົບ tawm npuaj kiag xwb ces 7 khun 9 tawm 62, 63 os. Tawm 63. Ces nej tsis tas mus qhab toos, tsis tas mus qhab toos saum no li na. Nej cia teb phaj kiag los rau qhab toos no nws ceev rau nej thiab no. Tab sis qhov aib no aib nyiaj kom nej nkag siab tias ua cas nws ho xam maj npuaj tau los aib muab nyiaj tawm kom nej ntseeg tias ua tau nws ho tawm npuaj los vim hais tias khwm mais no koj nyiaj tawm los mus laib no coj los khun kas li no. Saib seb pom nkag siab li cas. Nkag siab. Thaum yuav nkag siab zoo lawm ces cov qhab toos ntawm no ces tsis los li na, qhab toos no teb tawm plaws hauv no xwb. Qhab toos saud ces qhab no na cai li xwb. Ces ua npuaj khun ລົບ, ລົບ khun npuaj tawm no, npuaj khun ລົບ tawm no, ລົບ khun ລົບ tawm no xwb ces muab kiag ob tug lej coj sib khun xwb ces nws ceev lawm. Kawg koj nej pom nkag siab? Nkag tham maj das. Saib, le tiag tiag nws yeej nyuaj me ntsis thiab. Nej rau siab kom ob hnub nej keej nej rov qab los mus saib ces zoo nkaus zoo ua si xwb. Cov no mas tseem yog covพื้นฐานง่ายๆ lawm xwb thiab. Nej mus kawm cov nyuab zus nyuab zus nyuab zus ces thaum nej rov qab tig los ces zoo nkaus ง่าย lawm. Ho nej tsis tau phaj cov no, nej mus kawm cov nyuab ces nej mus tom ntej los yeej qhab yam nkaus li, mus tsis tau li. Ib yam nkaus, koj pom tias tus เครื่องหมายบวก no ces koj สามารถ nyem, เครื่องหมายลบ koj nyem ลบ coj los mus li no. Khoo rau tsis muaj เครื่องหมาย dab tsi txhais tau tias บวก ces sau บวก. Yog koj nkag siab ces koj cia teb tawm plaws xwb los yeej dab, koj tsis nkag siab koj phaj nyam maj mam ua no, ua thiab ua, ua thiab ua kom yus nkag siab tias ub nws เป็นไป laib li cas lauj, hnub yus thiaj tsis lwm. Ho yog yus muaj วิธี ub xwb kom yus nkag siab zoo tshaj no los yus สามารถ sau จด laib rau hauv ciab kom lwm hnub yus laib los khuab thiab. ลบคูณบวก ces tawm ลบ, ces no ces pebคูณpeb ces tawm cuaj. Ok. Saib seb puas nkag siab cas. Nkag siab. Muaj tias thaum nws tawm yus tsis xeem lub วงเล็บ es puas laib? Nyob ntawm yus, qhov no aib xeem kom nej nkag siab hais tias ua nws los yog ntawm lub วงเล็บ no los. Xwb thaum tawm phom no ces koj tsis au วงเล็บ yam บวก no koj tsis au tus บวก no yeej tau, วงเล็บ no koj tso tseg no yeej tau. Saib seb puas nkag siab li cas. Nkag siab. Naj me ntsis naj me ntsis mus ces nyuaj zus nyuaj zus nyuaj zus. Naj tsis muaj qhov noog cas as? Muaj qhov twg qhab cai ces noog kiag noog kiag. Nyuaj zus nyuaj zus xwb. Ok. Qhov no สังเกต mas ง่ายๆ xwb. Nej sim toj saib qhov no tawm cas. Cas kuv lub com los nws qhab. Saib tsis pom li os. Ok. ກະຄັບປົກກະຕິ. ຕໍ່ໃສ່ວ່າເນາະ ຕາຈ້າ ໄອ້ສາມັນງ່າຍຊະ. ເຕົາລົດສົນເວາະ. ໂດຍ ເຕົາລົດ ເຕົາລົດສູນ. ລົດສູນເທມບໍ່ສູນ ບໍ່ຊິເຈົ້າ. ເນີ ຈິຊິເຈົ້າຮະ. ອັນໃດຈັ່ງເຕົາລົດ ມີຊ່ອງລົດເນາະ. ຈິເຕົາເກັດສູນເນີ. ລົດສູນເທມບໍ່ສູນ ຈິເຈົ້າຊິເຕົາເກັດສູນຊື່ແບ. ແລ້ວແຕ່ກໍຢາກເກະ ຢາກກໍໝໍ້ຂຶ້ນໝັ້ນບົວ ເຈົ້າລໍຄຸນ ໄອ້ຈິຊອກຄຸນນີ້ນະ ຂອງກະເຊແຕ່ເປີເບິ່ງເລນີ້ຈະນີ້ຄຸນຊື່ ຄຸນເຮົາຂຶ້ນໝາຍວ່າລົດ ເຈຄຸນເຮົາວ່າສູນ ເຈຈັນ ຈັນນັ້ນເຈກໍຢາກຄຸນແທ້. ຄຸນໂດຊະ ໂອເຄ ເຈເນາະ ເຈເຕົາວ່າລົດ ເນາະ ເຕົາລົດ ເຈສູນຄູນຊະ ເຈເຕົາສູນ ແລ້ວເຈເຕົາລົດສູນເທມບໍ່ສູນ ເຈເຈົ້າຊື່ ເຈເຕົາສູນ ຄັນຕໍ່ເຈເຕົາສູນ. ໂອເຄ ກະເຊຈ້າ. ກະເຊ. ເຂົານອນມາຕິດຕຽມມາສັງເກດຄັນຕໍ່ທີ່ຕັບເລີຍ ເພາະແຕ່ສູນຄຸນຕາເຈເລີຍ ແຕ່ສູນເຊິ່ງຈອງຈອງ ແຕ່ຢ່າຕົວນີ້ປອສູນນັ້ນໃນຈິດຕາສິວິລາເກນີ້ນະ ປອກເກນີ້ຕັບເລີຍສູນກໍຊິຈະໄປຕໍ່ເຊຍເຊິ່ງເຈັງ. ຍົງຍົງເກເລມາຈູຫະເຕຍ ເກມົງກໍສຸສຸກທາງນະ ຍົງນີ້ຢານີ້ເຂົ້າປະຕັນນະ ຍົງນີ້ລໍວ່າຈໍເຈຂອງນ້ອງສຸເຈ ຢາປີເຈີຫະເຕຍມົວອີຕູນະ ເອໂກມົວຕອນນີ້ເກນະ ຢາມົວອີຕູນະເກລອງກີເຕົ້າຕໍ່ຫົມນອນະ ເຈກູຍັງມົວຄັນເນນເຕົ້າຕົວຫົມນອນໜຶ່ງລໍຕົວເລີ ຕໍ່ຂາຍເຕຕົວຫົມນອນໜຶ່ງເປົ້າເຕຍ ໂອ້ ລົດສົນເທຍ ບໍ່ສົນເທົ່າໜຶ່ງສາມາດລອງມົວໄລ່ຈິ ເຈຕົວນອນຕໍ່ຄັນເນນລໍຕົວເລີ. ເຂົາຍັງເນວ່າລອງກີຕາສອງເສຍເນ ຕ້ອງຫັນເນເມຈອເທຍເນາະ ເຈເກເລຈູໃຊ້ກໍສຸກໆທັນໂທເຕ ໂອ້ ນີ້ຍັງເປັນໄປຈິເຕົ້າເຕເຕຈິມາຈໍເຮົາໂຕ ນີ້ຈົງເມືອງເປັນໄປເຕົ້າຢູ່ພະຍາຍາມເທຍເສຍກໍລະນີເຊັ່ນນີ້ໝູ່ບໍ່ໄລ່ລິຈາ ເຊັ່ນງ່າຍໆ ຢາກລົດສົນເທຍໝົດສູນຍິ່ງເປົ້າເຕ ໂອ້ ຍັງຊິງເບົາຈອເທຍເຈພະຍາຍາມ ໂອ້ ໂອ້ ກໍໜຶ່ງສຸດທາງກໍລົງກໍ ນີ້ຢາກເກເລທົ່ວໄປນະ ຍິ່ງຊິເຕົ້າໄປ ເຂົາເລເຕີເຕເກເກ ແລ້ວຈິເປົ້າລົດສູນ ແລ້ວໝໍ້ຄັນຕໍ່ຈະລົດສູນອີກເຈົ້າເລີຍແບບ ບໍ່ຕ້ອງປອດດູເລ. ສ່ວນເຈົ້າຢາກເປັນສູນນະເຈ ເປັນສູນຊຶນະເຈ ພະຍາຍາມວ່າ ອື່ນຂອງເນາະ ທີ່ໃຊ້ຂອງເນາະ ຕໍ່ເຂົາເນາະ. ເຫັນແຕ່ເນາະ ຍັງລົດເຈ ເຊົ່າລົດ ຕອນນັ້ນແຕ່ຈຸເນາະ ຍັງບົວເຈ ເຊົ່າວ່າ ບົວ ໄອ້ຈິເຊົ່າຂຶ້ນໝາຍຄຸນວ່າ ບອງກະເຊຍ. ກະເຊຍກະ ຢ່າຄຸນອີກຢ່າງກ່ອນ ຄຸນເອົານ້ອງໆໂຕລະກັນຄຸນ ໂອເຄ ເຈຍາກໍ ຈົວ ໂອເຄ ບໍ່ຄຸນໂລເຈຕະລົດ ໂອເຄ ໄລ່ເຂົ້າມາເຮົາເຕີຈ້າ ກໍຄຸນຈົວ ກໍອີປົວ ອີປົວອີກ. ພະຍາຍາມໃຊ້ຢາກຂຶ້ນໝາຍຕອນນັ້ນເນາະ ຢູ່ Pov coj los khas noog li no ces nws ngaij rau yus. Thaum kev phwb tham yus kev no lawm, thaum yus mus kev lej heev keej tej ntawd na ces thaum yus los teb pom no ces yus kev teg tawm plaws los rau qhab tom no nws thiaj ceev. Koj txawm los mus rau qhab tom no ces koj qeeb ces koj tsis than lawm. Qhov qhab tom saum no mas qhia rau nej, phwb tham no qhia kom nej nkag siab tias ub nws peem pais laib li ntawd xwb yog. Thaum nej kev lej heev keej los kev kuj kam ces tsis tas yuav los mus rau qhab tom saum no lawm, yeej thwb yam nkaus lawm. Ok, puas muaj qhov noog li cas lawm qhov no na? Tsis muaj. Lej khun no muaj muaj ntau ntau khun no pim txwv tias ai ua. Pim txwv tias ob khun peb, los yog tias lawv sau ob. Khun peb, los yog tias sau ob khun peb, li no los yog khun yam nkaus, cwj zoo. Tej nyob peb teb chaws Nplog no mas zoo nkaus lawv sau ua, lawv kas khun qhov ntawm no na, lawv pheej sau ua lub maim cab no nws nyob rau hauv qab no ntau xwb, sau no ntau xwb. Tab sis yog khun tiag tiag mas lawv cab nyob lub nrab, nyob saum ib nta no mas nws thiaj yog khun, ho yog hauv no ces nws yog cab los yog tias lej cuv xwb, piv txwv tias 2.3 tawm xwb, nws tsis yog khun peb. Tab sis teb chaws Nplog no mas lawv pheej nij nyom xaiv li ntawd ces lawv pheej xaiv li ntawd thiab. Cwj peb lam kas mas aib sau ntawd tias ub tawm li cas los kom yus nkag siab tias ub nws yog khun. Tawm li no yus nkag siab tias khun, tawm no yus nkag siab tias khun, ho tawm li no yus nkag siab tias khun xwb ces nws pheej pais laib hais tias ib yam yus kawm kawm khun es kawm cov saum no na. Cas muab lej muab teb zoo nkaus li qhov hauv qab no ces ub yus tsis paub tias yog dab tsi lauj, ces tsis kev tsis tau no ces nws pheej pais tsis tau, tsum nkag siab kom tau, ces nws yog khun ib yam nkaus. Piv txwv tias aib ua ib tua yaj piv txwv ob. Ok. Ces ib yam peb kawm no mas nws muaj khun li no. Ces yog thaum cas muab los koj cas muab los li no lawm, ces ngoo ntawd yog tias tsis tau paub na ces nws yog ua cas ne, yog npuaj los yog lus ne. Tej thaum yus nkag siab tias ub li cas yog khun xwb ces no ces yus muab ob tug khwb maim coj los sib khun, lus khun npuaj tawm lus, ok, ob khun peb tawm rau, ngaij no xwb. Tsum cwj kom tau tias khun nws li cas nws yog khun. Ok, toj qhov tshiab. Qhov no ces thab ntais yeej laib, qhov no tsis tas kev lawm, lawv tseem tsis tau laib thiab. Leej twg tseem tsis tau laib qhov no? Puas hnov lawm? Hnov kawg, qhov ko laib kawg. Hnov kawg. Yog laib ces aib phaj qhov no pais toj qhov hauv qab no. Ces no ces muab lus coj los khun lus. Lawv tias lus no ces nej xam maj ua sau lus ib laib yam nkaus. Phaj nyas ua ntau vib thi kom nej paub tias li cas los yeej peem pais tau. Nej cia sau lus xwb los yeej tau, nej sau lus ib los yeej tau. Tab sis nej muaj qhov hnub, nej muaj qhov xam maj cwj tau ces xav nej nas kom nej tias yog thaum nej nyej no mas nej tsum nyej hais tias muaj tus ib no los nrog mas nws thiaj zoo nkauj thiab. Laib qhab nen no thiab laib qhab nen loj, nej cia nyej kiag npuaj lus no xwb mas tseem tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Sia thaum nej tsis nkag siab qhov nyiaj ib los nrog no ces nej xaus li saum no tau ib yam nkaus. Ok. 18 คูณ 6. Ok. Ces ลบคูณลบ ces เติมบวก. 18 คูณ 6 tawm li cas laib ho? Rov qab tawm 108. Ok. Li no puas yog? Ob qhov no qhov tau yuav luag sib thwm txawv tes ua npuaj thiab lov na. Ok, saib thiab puas muaj qhov cai cas. Muaj. Li qhov no puas tau maj cai tias kev laij. Qhov twg maj cai cas phaj xwb, puas maj cai cas. Qhov ko maj cai. Kawg nej puas laib cas? Laib tham ma das. Hmoob Paj koj ne? Laib kawg. Ok, laib ces phaj. Qhov tshiab. Qhov saum no nej puas laib? Qhov saum ko ces pab kib yam qhov uas tag na. Yeej yam nkaus tab sis nws phiam tias pauv tus lej nkaus xwb cov no. Yeej ntawm laib. Ok, leej twg tsis laib ces hais os, yog tsis hais ces aib, ces laib ces aib mus qhov tshiab ces muaj npa ham ntawm qhov ntawd thiab. Qhib khwv yam nkaus nej cwj เครื่องหมาย หลักการ aib sau no los mus ces nej phiam tias kib ntaij tus lej xwb ces nws nyaij xwb. Nyuaj me ntsis ces peb qhov no ntag, nej tsis paub peb qhov ntawm no ces nyuaj me ntsis. Qhov ntawm no na yog cov paub thiab nyuaj muaj qhov xav me ntsis ces yeej xav maj kib tau thiab no, yeej tsis nyuaj thiab. Nyuaj me ntsis ces ob qhov uas puas tas aib qhia qhia, aib hais qhov no thiab qhov no. Nej tsis paub cas nej cav ces nej tsis paub tias yuav tawm npuaj los yuav tawm lov li ntawd. Tab sis nej kheev kev li aib hais maj mam cav khub nqe zus ib tug ib tug zus los mus ces kuj tsis nyuaj thiab. Los yog tias leej twg twb xav maj kev laib lawm qhov no na? Qhov ko tau. Tau aib mus qhov kev. Leej twg xav maj kev laib los saib cov muaj kawm ua ke, saib vib thi kev ne puas thooj li yus vib thi yus laib. Yog tsis tau laib no los kawm kev mus. Nco ntsoov tias yog yam lej npuaj lej lov los nyob ua ke, los yog tias lej khun lej ham nyob ua ke ces nej kev ib tog mus xwb na. Tab sis ko la ni hais tias muaj lej npuaj lej lov lej khun lej ham los yog lawv hu tias lej xib pab kas lawm ces nej tau kev raws lam kas thiab no. Tab sis thaum nej pom tias lej npuaj lej lov nyob ua ke los lej khun lej ham nyob ua ke xwb ces nej xam maj kev ib tog mus los yeej laib. Piv txwv tias so 1 คูณ 2 หาร rau 3 หาร rau 4 คูณ rau 5. Tham ma das no mus ces nej xam maj kev ib tog tuaj mus no los yeej laib. Npuaj lov nyob ua ke yeej laib. Khun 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 li qhov uas ntawm no xwb los yeej laib. Ham li ham nkaus xwb los yeej laib. Kev ib tog mus los yeej laib. Ok, tsis no ces peb cav khub ob tug no nqis los ntej. Ok, ເຄ ເຈົ້າໜ້ອຍເຈຈີວ່າ ໄຊເອົາມາອົວເລປະຕາໃຫ້ເອົາ ເຈົ້າໜ້ອຍນີ້ເອົາຕ້ອງເອົາຜົນເຕີລີນໍຊັ້ນເຖາະ ແຕ່ຂອງນໍລອເຕີເປີ ຂອງນໍຊະ ຊິເອົາລີຈະປະຕາ ຈະຕາໄປເກີດລອເພື່ອຕໍ່ແຕ່ຂໍສົງນໍເຖາະ ເຈົ້າໜ້ອຍເຈ ໄລ່ຂອງນໍເຕີເລີຍຈ້າ. ເກົ້າລົບ ລົບຈີ ເກົ້າລົບ ຄູນຕໍ່ ຈະລົບ ເພື່ອຊາ ຄູນຕໍ່ຈີ. ໂອເຄ ນີ້ວ່າຈີເຕລອງຕໍ່ຂັ້ນຕອນເນາະ ເຕີເປີຂັ້ນຕອນຊັ້ນນະ ຕໍ່ຂາເຕເນາະ ມົວເລ່ນຕໍ່ແນ່ຢາໝູ ແນ່ຢາໝູຕໍ່ຂັ້ນຕອນເນາະ ເຈນີ້ຍັງເສຍເວລາຕໍ່ເນາະ ເຈຈະຂັ້ນຕອນເນາະ ມາໃຫ້ແຄ່ແນ່ເນາະ ສົດຈະງ່າຍໆ ສະເນາະ ກະນີ້ກະເສຍ ໂອ້ ເປັນປາຍໄລ່ເນາະ ຊິລອສົດຈະເລ່ນຕໍ່ເນາະນະ ເຈນີ້ຊິຈະວ່າໝູຕໍ່ຂັ້ນຕອນເນາະ ເຈນີ້ຊາວໝູນະ ເນາະ ເຈນີ້ຢາກໄປ ເກົ້າລົບ ລົບ ຕໍ່ຈີ ເຈເຕີລົບ 8.4 ລົບ 8.4. ໂອເຄ ກໍລະນີສອງເນາະ ມາເນື້ອໄຊຕໍ່ຈະເລຈະເຈົ້າເນາະ ອົວເນາະ ກໍເນັ້ນກະເຊດຊະ ເຮັດເທົ່າແນ່ເກເລລະ ເລຈະເຈົ້າແນ່ມາລິອົວເນາະ ຢ່າເທົ່າເລນຳເຕົາເລເຂົາເນາະ ເຈ ພະຍາຍາມເຊົາອົວເດັດຂາດ ຢ່ານີ້ຈະອົວ ເຮັດຈະນີ້ຢາກກັນຊື້ລິນດາວກໍປອ ເຈນອນໜຶ່ງອົວຈໍ ນອນເຕົາໂຍລິນເນາະ ມາຈັ່ງເຈີ ອີເອົາໄປລົບຈີຊະ ໃຫ້ປິດເຈີເດ ນອນເຕົາ ໃຊ້ສອງເນາະ ປອມຄອນເຕົາ ອໍ ລົບຈີ ຍັງຈະຈີ ໜຶ່ງມານອນເຕົາ ຄູນນອນເຕົາ ລົບປະຕອນແນ່ຈະອົວເລເນາະ ເຮັດຈະນີ້ຢາກກັນນະ ຫຼືຢາກໄປຈະວ່າຕາເປກະເກລະເນາະນະ ອໍ ຕູຊື້ໄປຕຶກແປ້ງນະ ເປຕຶກຈັ່ງວ່າແປ້ງນະ ຢ່າຈະນອນໃນຈະອົວເລເນາະ ເຈນີ້ຫາຢາກແປ້ງດຽວ ເຈພະຍາຍາມ ເກີດຢາເຊົາເລີຍ ເຕົ້າຄົນຮູ້ເລີຍ ເຈເຈົ້າຄົນຮູ້ສົງເນາະ ເຈົ້າລອງມືໄຊເຈົ້າວ່າ ເຕົ້າເນາະ ເຕົ້າ ເຈຊິໃນໃຊ້ແກ້ວໂອ້ ອັນເຕີເນາະ ເຕີຂັ້ນຕອນຢູ່ເນາະ ເຈຊິເນາະ ນີ້ໃນທຽບທີ່ໄດ້ອໍຕູເນາະ ເຈໃຊ້ຈະລະກັນສອງລົງໃຊ້ເຕີຈ້າ ນີ້ຢາກຂັນເນາະ ວິທີເນາະ ເຈນີ້ຂັນເນາະຕອນເຕີ ເອົາຂັນເນາະເອົາໃຈແລ້ວ ຂັນເນາະໃນໃຈ ເຈນີ້ເອົາຂັ້ນຕອນຊຶ ເຄ ເຈຄູນເນາະ ເຈເຊົາຂຶ້ນ ເຄ ເຈຊິເນາະ ເຈຈັດຄູນເນາະ ເຕີຈ້າ. ລົບບົວຈະເປັນບົວ ລົບບົວຈະເປັນລົບ. ເຄ. ລົບຈໍເປຈໍອໍ. ເກີດຈະຊໍລອງເພື່ອລະຈະເນາະນະ ໂອເຄ ເຈຕຸເກົ່າເນາະ ຊິມາຄູເຈອັງກິດດາລົງຊຶ ລົບເກົ່າອັງກິດດາລົງຊຶ. ຈັດຄົວຕຸເນາະ ເຕີຈ້າ ໄລ່ຊອກ. ລະຈະເຕີຕຸເປເນາະ. ເຕີຈ້າເນາະ. ຂໍໃຫ້ເຊົາຕໍ່ອັນເດີກະທີ່ອໍ ໄອ້ລົບເປຈໍຈີບົວ ເອົາຄູນດ້ວຍລົບເປຈໍອໍ ເຈົ້າຕຸເລເປ ເຈົ້າຕຸເລອໍ. ໄອ້ລົງ ໄອ້ລົງ. ເຄ ເກ ເກ ຂັ້ນຕອນນະ ເປຈໍອໍ ເກ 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 ຂັ້ນຕອນນະ. ເຕີຢອມບົວ ອີຜາ ຍອດ ອີປົວ ໜຶ່ງເກົ້າ. ບົວຢາຍຈີໂຊນະ. ເຄ ຄຸນຕອງຕຸລົດເກົ່ານະ ເຈດາກັດຫຼອງ ເຈເນາະ ເຈຕຸລົດເກົ່ານະ ເຈໝົວຄູ່ຄຸນນັ້ນໄດ້ນະ. ເຈາະຂີ້ນະ ເຈຖອງໃນເກ ເຈຊອກຂີ້ນະ ໄອ້ຂີ້ກັນນັ້ນກະເຊສະ ຖອງໃນເກກວ່າກາເຕນະ ຊອກຂີ້ເກ ເກອຸຊີມາຂີ້ໄລ ເກອຸຊີ ເກຂະໜາດຕະເລຈາ ແຄ່ຂະໜາດເຈົ້າສັງເກດນະ ງ່າຍໆຊະ. ຍອດເຕີເອ ລົບຈໍເອ ລົບຈໍເກົ້າອີຜາອໍປົວ. ເຈົ້າສັງເກດນະ ງ່າຍໆ ຕົວແລກທີ່ຄົນຕົວເກົ່າເຈນຊີລູກສົນຕົວຕຸເລ່ນຕະຊື່ ຄົນຕົວອີປົວເຈນຊີເອົາລູກສົນຕົວຊື່ ຄົນຕົວອີຜາເຈນຊີເປ້ລູກສົນຕົວຊື່. ເຄ ຕົວເລກ 30 ຄູນ 10 ເຊັ່ນ 4 ຫຼຸດ 0 ໂຕ 4 ຫຼຸດ 0 ໂຕ ຕົວເດີ ແຕ່ເນາະ ຊຶ່ງ ໃຊ້ປະມານ ເຂົ້າໃຈຈ້ະ. ໜ້າຈະໝົດແລ້ວ. ມາຍ້າຍໝູ່ເຂົ້າວ່າ ອາຈານ ຂ້ອຍເນາະ ຄູນລົບເທົ່າກັບລູກຫົວຂໍ້ຊະນະ ເອ ໝົດຕົວເລກຄູນໃນສະຫຼົງລໍໃຫ້ລະ. ຂໍ້ເດີ ຂໍ້ຈີ ຂ້ອຍເປັນຫົວກາງພັນລໍຂໍ້ຕໍ່ຕານະ. ຂໍ້ເນາະລໍ ເອ ຂ້ອຍຖອຍຢູ່ໝ້ອຍ ຢາກແຕ່ຕົວເລກກາງເນາະ ໜຶ່ງຊິໝົດຄູ່ເຈຢູ່ແລ້ວ ໝົດຕົວເລກຄູນສະຫຼົງລໍກັບຕາໄປ. ນີ້ຍັງຣີລອງ ຣີລອງ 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 ຢາກກໍໝົດຄົນສາມາດ ກໍສາມາດຄູນແກ່ເປຕຸເນາະ ເກເລນີ້ແຫຼະ ດຽວກໍໝົດຄົນສາມາດ ແຕ່ຊິຄູນເລີຍມັນ ຢາກໃຫ້ອາຈານເນຍ ຢູ່ພະຍາຍາມຣີລອງ ຣີລອງ ກໍຈອດຖອຍແຕ່ມົວ ເຍອະຈຸມົວຕຸລອງມາຈັດຄູ່ເທົ່ານີ້ ລີຄອນເດີເນາະ ຊື່ໆ ເຈັດຕົວນ້ອຍມາລີຄັນເນາະ ເຈັດໄປຂໍ້ເຊື່ອລະ. ໂອເຄ ເອົາຕໍ່ຍມກໍສາມາດມາຢູ່ຕາຍເກເປຕຸຍບ່າວເນາະນະ ເຕະຕະເປີໄດ້ໄລນະ ແຕ່ຊິເນາະ ມາລະວັງຈະເປີເອົາກາບຜີຕອນໂຕແຕ່ຊ່ວງນີ້ ເຈພະຍາຍາມເກເລໜຶ່ງຖືຕົວ ໂອເຄ ເຂົາວ່າສຸດທ້າຍເນາະ ເຂົານ້ອຍ ເຂົານ້ອຍ ພໍເຈີເມື່ອເລື່ອງຖືຊິຕ້ອງໄລ່ເລີຍ ເລື່ອງຖືຖືເຂົາໄລ່ເຈ້ຍ ເຂົານ້ອຍ ເຂົານ້ອຍເຈົ້າໄວ້ກູສັນເກມາຍັງໃຫຍ່ ອາຈິເປົາເຈໜຶ່ງກຳລັງອໍເຈໜຶ່ງຄູນກັນສອງເທື່ອຈະເປັນຫຍີ່ເຈ ລົບເປັນບວກເຈ ມອເອເປໝູ່ຄູນດ້ວຍຫຍີ່ເຈເຕີເກົ້າ ເກົ້າຫຍີ່ຊົ່ວ. ຢູ່ໃນໃຈເຮີ້ຍ ທີ່ໄອ້ເກເຮັດເປັນດຽວ ເປຄູນຫຍີ່ເຕີ ເປໜຶ່ງເກົ້າເປົາ ເຊື່ອຂ້າເຕີເກົ້າຫຍີ່ ຢູ່ໃນໃຈເຮີ້ຍ ທີ່ໄອ້ເກເຮັດເປັນດຽວ ຮອດ ເກີນເຫັນນ້ອງປ້ານີ້ ໝັ້ນໃຈ ຄັນວ່ານະ ເກັບໄລຈ້ະ. ຊິຕັ້ງກໍເກັບ ໝັ້ນໃຈນະ ພາເກດທີ່ຕຽມໃຫ້ຍູມັນຈີທ່ຽວ ເຊຍຍົງຢີທ່ຽວ. ເປັນເລກກຳລັງເນາະ ເປີໂຕໄລຈາກເລີຍ ໃຫ້ເຈົ້າໂຕໄລເລກກຳລັງນະ. ເລກກຳລັງ ກູໄລເມນຈີຮະ ເນຍ ລະຢາຍເກັບໄປເລີຍຮະ ຊິລະຢາຍໄອ້ອະທິບາຍເມນຈີຕົວເນາະ ຊິເລກກຳລັງເນາະ ຈະ ບາຍລະໄລ ຜິດຊື່ວ່າ ອໍກຳລັງອໍ ອໍກຳລັງອໍ ເນາະ ຊິໃຫ້ເຈົ້າຫຼົງ ອໍກຳລັງເປະ ໂອເຄ ເຈໜຶ່ງເທົ່າໄປ ອໍ ຄູນ ອໍ ເປະ ໂອເຄ ອໍກຳລັງເປົາ ເຈເທົ່າ ອໍຄູນ ອໍເປົາ ໂຊ ເຮົາຢາກແຕ່ເປົາຕົວເລກ ອໍຊິຄູນນະ ຄູນເປະ ໂຊ ໜ້ອຍ ຊິເຈົ້າຈະຫຼົງ ເທື່ອຄູນເປະ ໂຊ ມາ ດຽວນ້ອຍເຮົາຄູນ ໂຊ ຄູນ ອໍ ໂຊ ຈາກຄູນ ອໍ ໂຊ ຊຶ່ງນະ ຊິຈຸງກາເສແຕ່ ອໍກຳລັງເປະ ຈະເປະຕົວເລກ ອໍຊິຄູນ ອໍກຳລັງເປົາ ເປົາຕົວເລກ ອໍຊິຄູນ ຈະຕົວເລກ ອໍຊິກຳລັງ ແລະ ຊິຕະເຕີໄອ້ໝາກວ່າຍົດຫຼືຕົວເລກ ປິດຊື່ເລີຍ ແຕ່ຢ່າວ່າເປົາ ກຳລັງຈິ ໂອເຄ ເຈເທົ່າເປົາຕົວເລກຈິ ຈິຕົວເລກເປົາ ຈະລອຊິຄູນ ໂອເຄ 5 tus lej 4 ces sib khun, koj kha noog tawm li cas ces nws yog kha khoom 4 kam lav 5. Tus lej kam lav, tus lej dab tsi kam lav na ces nej cwj hais tias muab tus lej uas nws nyob hauv no na, piv txwv ab sau xu no seb nej pom, A kam lav N ces thauj pais yog A khun A N zaug, nws sib khun nws kom tau li tus kam lav xu no npaum no zaug los yog npaum no tus N, A coj los sib khun. Txawm ab sau ib qho 3 kam lav 4 xav, 3 kam lav 4. Ok, ces nej saib ces tus lej hauv no yog tus peb, tus kam lav tus plaub, ces muab peb tus lej plaub coj los sib, peb tus lej, plaub tus lej peb, plaub tus lej peb coj sib khun. Ok, no ces nej kha noog tau ces koj tau khab toj. Piv txwv li hais tias yog 4 kam lav 2 na, ngav xwb, ces yuav muaj ob tug lej plaub, ob tug lej plaub coj sib khun. Ok, nej keb khab toj tawm cas ces tawm xwb. Los yog hais tias 5 kam lav 7 na, 5 kam lav 7 na, ces xya tus lej tsib sib khun, nej khun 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 no seb tawm khab toj li cas. Puas nkag siab li cas? Leej twg yuav cwj lam kas tias, leej twg yuav cwj lam kas tias piv txwv tias 5 kam lav 2 na, thauj 5 khun 5 ob zaug no yeej laib, 5 sib khun 5 ob zaug los yeej laib, nyob ntawm yus cwj lam kas xwb. Tab sis hais tias cwj lam kas tias ib yam 5 kam lav 2 thauj 5 khun 5 ob zaug no ces ib tsam nej yuav loos qhov hais tias, ok, ob zaug, nej loos tias muaj ib tug mem khun rau no nyuam qhuav ib zaug xwb no, ces nej yuav nkag siab no ces nej yuav moog xwb. Tiag mas nws yog ob tug lej tsib los sib khun xwb ces nws yog ob zaug lawm. Nej cwj kiag tias nws kam lav tsi ces muab npaum, nej muab kiag tus kam lav coj los yog seb tus lej tsi npaum ntawd tus lej uas nej an tias saum no ob ces ob, tus lej no yog tsib ces ob tus lej tsib sib khun no xwb nej an li no. Piv txwv li hais tias 7 kam lav 8, 7 kam lav 3 xav, ces nej an tus saum no ntej peb, ces nej mam xya, ces yog tias peb tus lej xya sib khun. Puas nkag siab? Los yog hais tias 8 kam lav 5, ok, ces nej an tus kam lav ntej, ces yog tsib, ces yim tsib, nej an tsib tas mas yim ces nej nkag siab tias yog tsib tus lej yim sib khun no xwb. Ok, puas nkag siab cas? Nkag siab cas? Nkag siab cas? Keb, hab keb kiag. Tab sis ntawm no mas ib nyuag txawv me me thiab, rau qhov tias nws tsis yog cov lej uas zoo nkauj na, nws muaj lej uas loj nyob hauv no thiab ne. Tawm mus, keb rau tom no ib tsam nej yuav loos, keb rau hauv qab no xwb. Qhov no ces yog uas peb lub hauv les no ces txhais tau tias tus lus plaub no nws muaj xuaj los muaj xuaj cov laib coj mus siv nrog tus lej uas plaub los tus lus na. Yog tias nws nyob noj li no, lus thauj 4 kam lav 2 no xwb ces tus lus no ces nej tsis kiaj nws nyob nws li qub xwb, nej tsis siv nws li. Tab sis lawv pw li no ces tus lus no nej yuav tau nqa mus siv thiab. Piv txwv tias zaum no ces nws tsis yog plaub khun plaub ob zaug xwb, nws yog lus plaub khun lus plaub ob zaug lawm. Ces nej sau li no lus plaub khun rau lus plaub. Ok, khun rau lus peb no lawm. Nej an kiag, nej an li tas hais an tus kam lav ntej ob, ces nej mam los rau lus plaub ces yog ob tug lus plaub sib khun no xwb. Pab nkag siab qhov an li no thiab. Ăn thì nó dùng ăn tụ cắn lắm đấy, chỉ mà ăn tụ leo nhá học cắn. Căn bản do o thì Yog tias xws mus tias lub voos lev tus lej khun no nws tawm lub voos lev nws cia nrau kiag tus lej plaub ko na ces nws tsis laib muab tus lej los ces tsis laib siav piv txwv tias nws nyob li no na, yog lej plaub nyob hauv no xwb na. Căn bản o no los yog tias sau li no lej plaub căn bản o. Ok, căn bản o no ces tus laus no ces peb tsis kiaj li. Ces peb zaum no ces peb ăn kiag hais tias yog o plaub no xwb ces yog ob tug lej plaub sib khun no xwb, ntawm no los o plaub ces ob tug lej plaub sib khun xwb, tus laus no peb tsis kiaj lawm. Koj lab nis peb kiaj mas nws yog nyob lub voos lev nyob ua ke lawm, zaum no koj twb pom tias tus lej ob no nyob noj voos lev kiag ne, nws kuab au tag nrho hauv no ne. Piv txwv tias yog koj khij kiag li no los mus na, koj twb pom tias nws twb nyob noj kiag sab nraud lawm ne, tus lej kam las. Ces nws twb txhais tau tias nws yuav tag nrho khub no lawm ntag, au tag nrho no ntag. Ces tus lej khawj mais lov no ces koj thiaj tau toob kas coj nws coj mus sim no. Ok, puas nkag siab? Qhov twg nkoos nkoos los noog noog tsis laib los ib chim mus saib nyob lam khwb ces saib tas saib dua ces yeej muaj qhov tias ua nws yog los mus li no laib. Ok, ces yog no ces saib cov pas tas peb keb saum no los mas, keb tawm plaws saib tawm cas? Tawm cas? Tawm npuaj 16. Ok, npuaj 16 ces tsis tas sau npuaj los tau, sau npuaj los tau, sau teb 16 lab lab. Ok, khun rau lub peb, keb tham ma das ntawm no xwb. Ok, keb saib tawm cas? Keb qhov no tawm cas? Tawm lub dab tsi, lub 48. Ok, saib seb puas muaj qhov qab cai cas? Ok, kawg thiab Noob Paj ne, puas muaj qhov qab cai cas lawm? Tsis muaj. Mas saib mus tiag tiag ces lej no yeej tsis yooj yim thiab. Khoob qab ces nyuaj me ntsis thiab, kawm kiag no mus huab ces twb nej cov noob nej hlwb zoo nej kawm kiag nej laib, aib mas tsis laib kiag. Kawm kiag no ces aib yog laib mas aib yeej tau mus thua khwb ib lwm li thaum peb tseem kawm li no, yog cas noog yus mas yeej tsis laib yeej tsis kam toj li. Thiab nej hlwb zoo aib qhia dhau los nej twb laib lawm xwb thiab. Aib mas yog aib yog laib mas aib kawm dhau li no mas aib rov qab coj mus cuab zoo rov qab coj thuab khwb tes vis las los thuab khwb ib lwm mas aib mam laib os. Yog thaum cas qhia no kom aib laib pab li no mas aib tsis laib kiag. Aib hlwb qeeb aib ua tsis laib ntag li. Ok, mus qhov sub thaib no. Khub yog pas tas peb cas ntawd xwb, sau thauj los mus. Cas khub no tawm li cas? Laij thauj khub no tawm li cas? Tawm npuaj 12. Npuaj 12 ces aib sau kiag tias npuaj, aib sau kiag tias 12 xwb. Ces laij khub no thiab txoj tawm li cas? Kuv sau lub huam qhob tas rau, tsis tau sau huam qhob. Kuv yuav tawm los 100. Los 100 ces sau kiag los 100 rau ntawm no. Qhov tom qab no tsis muaj tus khun, Yog tsis pawj vooj lev no ces yog npuaj thab mab da xwb, tau pawj vooj lev no rau. Ok, tus luas cuaj ces xyov rov qab los. Ho nej maj mam nqis, maj mam nqis ib tug zuag li laib pim txwv teb nqis no tau ib tug no, ces mam li khum rau tus 20 maj mam nqis laib tab sis nws yuav qeeb me ntsis. Tam sim no ces nej ib tej mus ob tug, ib tej mus ob tug kiag ntag. Ok, ces tam sim no ces cav khuj no tawm li cas? Pom cwj lam kas tas ib qho lawm. Cwj kawg. Cwj tawm plaws. Pes lub ib pham ib xoom ob puas. Lub ib ob no ces ntxiv ob lub xoom, khum rau 100 ces ntxiv nws ob lub xoom xwb. Ces tam sim no ces pawj vooj lev rau. Ok. Tus luas cuaj no, ok, tam sim no ces tawm qhov toj no xwb. Laij qhov no tawm cas? Qhov toj sub thaib kiag ntag. Tawm npuaj 10,800. Ok, tsis tas saum npuaj li. Toj no xwb. Saib zaj muaj qhov cai li cas? Muaj. Cov peb saum no los nyaj tsis muaj qhov cai cas os. Tsis muaj. Ces leej twg uas tas peb kawm qhov cai qhov twg ces rov qab noog dua. Xuab moos tas peb kawm no tso, qhov cai qhov twg ces noog ua ntej lawm.